Apo, kayo ibotos apo ni Kerubin para senador. Arnel Kerubin para senador apo. Kayo ibotos isuna apo nga para senador. Kerubin Amy Marcos. Kayo ibotos isuda apo Amy Marcos. Kastamay kini Tolpo para senador. Erwin Tolpo para senador. Kastamay kini Delima nga para senador. Delima para senador apo. Kastamay kini Kerubin Ringo Nasan para senador apo. Ringo Nasan kastakin ni Trillanes, Antonio Trillanes para mayor iti Caloocan apo. Mayor Trillanes para mayor iti Caloocan apo. Antonio Trillanes, kayo ibotos isuda kastakin ni Kerubin number 1 iti Balota. Kerubin apo ni Kerubin para senador. Amy Marcos para senador. Ringo Nasan para senador apo. Kayo ibotos isuda nga para senador da Ringo Nasan Tolpo. Erwin Tolpo para senador. Laila Delima para senador apo. Delima para senador. Laila Delima para senador apo. Delima para senador. Kastamay kini Antonio Trillanes Magdalo. Antonio Trillanes nakalaban natin presidente idi ken tata kas kini Gloria Macapagal Arroyo kini Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte kostume ti baga na hangas santo ni Rodrigo Duterte ludiket tao la iso hana mabalin ti agparusa iti kamatayan ti tao. Dahil lang Digida kumalang aggulgulo to Pilipinas ti insalved na. Ngayon, insalved na amin na dosyente. So, kinalaban ni Antonio Trillanes. So, may botos yung iso na ayaw na ang kurakot. Ayaw na ang drug. Ken ibotos yung amin iso na bagiti nalaing nga kandidato ako. Kasken ni Ringo Nasan, Kerubin Ariel Kerubin para senador. Laila Delima para senador. Amy Marcos para senador. Ringo Nasan Tolpo para senador. Trillanes para mayor iti Caloocan City apo. Kinalaban na iti nagtakalan. Iso ti botos yo apo ni Antonio Trillanes para mayor apo. Ni Trillanes kastamit kini Colonel Kerubin para senador. Si kayo amin Pilipino dito'y Pilipinas isuda iti botos yo bayani iti marigrigat ken aminen bayani isuda marigrigat ken baba ng nga biktima. Kayo ibotos isuda da Kerubin Colonel Kerubin para senador apo. Kastamay kini
Laila de Lima para senador apo yung kayo ibutos isuda ken kastamet kini number 1 ni Colonel Kirvin para senador yung kayo ibutos apo isuna ni Colonel Kirvin para senador isuda titibutos yung apo ken pagkararagan yung apo ni Apo Diyos tayo nga Diyos ta awan tayo na awan isuna apo so nga kararag tayo isuna ni Apo tayo nga Diyos iso iti number 1 to ilubong awang kayo no awan isuna so nga aramidin nyo lata di kayat nyo nga aramidin pagsyatan bueno pagtaksan nyo iso ni Apo Diyos tayo itiin kayo pagkararagan iso ti kabutin ko ni Apo tayo nga Diyos ta isuna iti mangala iti kararuam jay langit iso nga aramiden ti kinasya tatang tagdakan to'y rabaw ti daga at daking kan no dakes lata ti kay aramiden basol mon kani Apo Diyos iso nga at dati butos ta pilin nyo tinaliing nga ag tader iti Pilipinas handak tuli lipatan na po siya ni Ricardo Pulido presidente ti Facebook vlogger ken aminen nagdarak amin ditan apo kahit kastan na po agyaman tayo kini Apo tayo Diyos so nga kararag tayo kini Apo Diyos ta amuyo ti ibutos yo Apo Kervin para senador Amy Marcos para senador Ringo Unasan para senador Dolpo para senador Ringo Unasan de Lima Laila de Lima para senador apo nung kayo ibutos isuda apo Diyos ko PM iti agturay tatapo masapol matanggap da iti pinagturay da apo dahil maabak apo hangag sakit tinakan na tas kayo nga iti nang pili iti permada iti kina kandidato da apo Diyos ko so nga sikati addaan na iti pina kaysa iti tao apo Diyos ko so ulitik apo yung kayo ibutos da Kervin para senador Ringo Unasan para senador Laila de Lima para senador Tolpo para senador ni Tolpo para senador ken Ringo Unasan Kervin para senador ken ni Antonio Trillanes para mayor iti Caloocan apo ano nga baybayan ti Kenyana nga agtaken iti Caloocan City Mayor Trillanes Magdalo kinalaban na ni Gloria Rodrigo Duterte so kay ibotos ni Magdalo ken ni Laila de Lima ken ligitoy kadwa tayo ni Kervin kayo ibotos ni Kervin para senador Ringo Unasan para senador ni Amy Marcos para senador ni Lito Lapid at tulatulati ni Lito Lapid senador Lito Lapid para senador Ringo Unasan para senador ni Antonio Trillanes para mayor iti Caloocan kastamet kini
Ringo Onasan para senador. Ringo Onasan. Kerwin para senador apo. Kerwin para senador. Para senador hanyungan lipatan ni apo tayo. Isulat ni mangtingel kada tayo nga lang apo. Nga tattao dito lubong. So agaramit kayo iti kinasyaat ang kinadakes no dikit di kinasyaat ti aramidin nyo. Kaya po Diyos di mangkontrahin kayo. No agaramit kayo iti kinadakes. Iso nga katan kasisibyan kayo pala aramidin nyo ti kinasyaat to'y lubong. Kinasingpet ken kinasyaat iti pada mga tao. Ken aminen na po. Hani nga baybayan ni Apo Diyos to. Kaso ti pag nangaramid kiniya tayo, Apo. Boto siya Apo ni Mayor Patong para ngayon. Mayor Patong, Leonardo Patong. Iboto siya iso na. Basta mo tiyarak na ni Patong Tadno agpapatong ti boto siya. Ang kanto malilaw, isoda iti boto siya. Di Patong agpapatong. Basta mo kini De Los Santos, kayo ibotos ni De Los Santos, kini Vice Gasman, Apo Bulitek, Kerwin para senador, Kerwin, Amy Marcos para senador, Ringo Onasan para senador, Ringo Onasan, Laila de Lima para senador, Tolpo para senador, kayo ibotos iso na kastana kini Antonio Trillanes Apo ano nga baybayan ni Trillanes Antonio Mayor ti Caloocan City Apo ket kastan kayo agkararag kini Apo Diyos tayo Apo. Amen.